Мускаври паллӑ ӳнерҫӗсен ӗҫӗсене Шупашкартах курма май пур. Радуга культурӑпа курав центрӗнче чӗнчипе паллӑ Гознак пичет фабрикин ӑстисем хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ. Курава Мускаври 11 ӑста ӳнерҫӗ ӗҫӗсем кӗнӗ. Хайхискерсем совет саманинче патшалӑхӑн чи хаклӑ хучӗсене Гознак валли хатӗрленӗ. Укҫа-тенкӗ, почта маркисем, конвертсемпе открыткӑсем, облигацисем, лотерея билечӗсем. Вӗсене пирӗнтен пурте алӑра тытса курнӑ, анчах авторсене пӗлмен. Ятарлӑ курав шӑп-талӑп ҫав ҫынсем ҫинчен тӗплӗн каласа парать тата вӗсен пултарулӑхне уҫҫӑн сӑнлать. Курава уҫма килнӗ Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗн фончӗн председателӗ Лариса Игнатьева Мускаври ӑстасен ӗҫӗсене хакларӗ. Вӗсем Раҫҫейӗн культурине тата историне сумлӑ йӗр хӑварнине палӑртрӗ. Гознак пичет фабрикин ӗҫӗсемпе тепӗр хут паллашма информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Валентина Андреева, Патшалӑх Канашӗн наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет пуҫлӑхӗн ҫумӗ Игорь Кушев, культура учрежденисенче тӑрӑшакансем тата вӗрентекенсем килнӗ. Куран презентацине Гознакӑн гравюрӑсем халакан ӳнерҫӗн Лидия Майоровна хӗрӗ Галина Анисимова кӑтартрӗ. Кунта пурӗ 70 экспозици стенчӗсем вырнаҫӑннӑ. Унсӑр пуҫне Владимир Мочалов ӳнерҫӗн 18 ӗҫӗ. Арҫын пурнӑҫ тӑршшӗпе политиксем ҫинчен кулӑшлӑ сӑнсем ӳкерет. 1997 ҫулта Владимир рекорд лартнӑ пулнӑ. Вӑл пӗр сӗт хушшинче 111 шарж хайлама ӗлкӗрнӗ. Ӳнерҫӗ пирӗн тӑрӑха килсе мастер-класс та ирттерчӗ. Куравӑн пӗрремӗш кунӗнче 25 Шупашкар ҫыннин карикатурине ӳкерчӗ. Укҫа-тенкӗ, маркӑсем тата конверта чикмен ҫырусен вӑрттӑн ӳнерҫисен куравӗ ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Андрей Спиридонов.